Wi'n rhoi yn un ar y lein i ti, Tom. Fi angen y gwyl, Bethan! Os gollwch chi'r bennod ddiwetha o'r gwyll, mae modd i chi wylio'r gyfres i gyd hyd yma, unrhyw bryd ar alw. Dim gwaith papur yma. Dim byd swyddogol. Y gwyll, gyda isdeitlau Saesneg, bob nos fawrth ar S4C neu unrhyw bryd ar-lein ar alw.